Karai a chyeju a majaw, 2024 ning shaning ningnan, shawng ningnan na shata hta e, Luka ginwang hra komiti ni kaw na woi awn ai online mungga lamang hta e, Karai Kasang a mungga hpe karang kachyan lu ai majaw, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe nachying chyeju shakawn ai law. Yawng hte kabu gara ngwipyaw ai, simsa ai, awng dang ai, lawt lu ai shaning ningnan rai u ga. Dai ni anhte nga ai mungkan hta e mungdan 195 nga ai re ai. 2024 ning hta gaw, shinggyim masha gaw jahpan hku na gaw billion 8 wan 800 jan rai na re, nga na tsun ma ai. Dai ni anhte mungkan hta e ndai tribe ngu ai ndai, anhte Myen mung kaw gaw ethnic nga na law malawng lang ai, baw sang, amyu hpan, 5000 jan nga ai kaw e, ga hku na gaw 7000 sen shaga let jai lang nga ma ai, nga hpe mu lu ai hku re. Dai ni baw sang langai hte langai, tinang a makam hte, tinang a shata hti ai hta hkan nna shaning ningnan ni hpe law law hkap tau hkalum nga hpe mu lu ai hku re. Langai hte langai ma n bung ai hpe mu lu ai, ga shadawn Sam ni na shaning ningnan, hpunau Kayin ni na shaning ningnan, Mawa ni na shaning ningnan, Palawng ni na shaning ningnan, ning rai na, shaning ningnan hpe lam amyu myu hku na hkap tau hkalum ai lam hpe mung mu lu ai. Rai timung, dai ning, anhte AD 2024 gaw, anhte Madu Yesu Hkristu a shaning rai nga ai. Ya AD ngu gaw ne, Anno Domini, shi a lachyum gaw, In the year of the Lord, Hkristu a shaning ngu ai lachyum re ai. Dai majaw, anhte 2024 ning shaning ningnan hta e hkawm sa wa shaloi, Madu Yesu Hkristu a shaning rai nga hte maren, Karai mungga hte anhte hkawm sa ra nga ga ai. Karai mungga hte anhte hkawm sa na lam, matsun maroi mungga hta e law law shadum tawn da kaw na, dai ni gaw anhte Ga Shagawp laika daw kaba 3, kaji 5 kaw na 10 hta lawm ai mungga hte rau sha jawm n-gun la na matu ga saw ai hku re. Shawng ningnan Ga Shagawp laika daw kaba 3 kaji 5 kaw na 6 hpe shawng hti na nngai. Na a myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u. Na a chye chyang ai nyen hta hkum shamyet shanat nga u. Lam shagu hta shi hpe adum nga u. Shing rai yang, shi na a lam shading ya na ra ai. Dai ni, anhte shinggyim masha ni gaw, tinang hta rawng ai, tinang chye ai nyan hpaji hta grau na madung dat let, hkawm sa chye ni rai nga ga ai. Tinang n dang di masai nga jang e, jahtum she Karai Kasang hpe kamhpa chye ai ni mung rai nga ai. Rai timung, Chyum mungga hta gaw, myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u, nga anhte hpe shadum da nga ai, sharin achyin da nga ai. Dai majaw, shaning ningnan hta e myit masin mahkra hte rai na, Karai Kasang hpe kamsham ai hte, kamhpa ai hte, anhte hkawm sa ra nga ga ai. Pru Mat Wa laika daw kaba 14, kaji 14 hpe matut hti mayu ai. Yehowa nanhte hpang maga gasat ya na ra ai. Nanhte gaw azim sha she nga na rai myit dai, ngu nna amyu sha ni hpe tsun wu ai. Ya ndai Chyum laika labau hpe bai yu wa shaloi gaw, Israela amyu masha ni, ndai Promised Land ngu ai Hkanan mung de wa ai hkrun lam hta e, Egutu mung kaw na shanhte lawt pru wa sai. Rai timung, shanhte a shawng hta gaw panglai rai taw nga ai. Hpang kaw gaw Egutu hpyen la ni shanhte hpe sat na matu hkan taw nga ai. Shawng kaw gaw panglai, hpang kaw gaw hpyen ni, ning rai lapran kaw nga taw nga ten hta, shanhte grai rai na, shanhte myit hta Karai Kasang hpe kamhpa lam ni shanhte n nga mat wa ai. Dai majaw taw, anhte daw kaba 14 shawng daw kaw yu wa shaloi gaw, Mawshe hpe lam amyu myu hku na mara shagun ai. Egutu kaw lup n nga majaw, anhte hpe nang de woi wa re i? Dai a shawng kaw sha mung lamik kumla shi shanhte yawng a man e madun ai re Karai Kasang gaw. Mungdan ting shu tai mat wa yu, mungdan ting nsin sin mat wa yu, mungdan na hka mahkra sai rai mat wa yu, jahtum hku na kasha alat yawng ning rai na si mat, dan e lapran kaw na mauhpa lamik kumla shi hte Karai Kasang woi wa rai timung, ya ndai shawng kaw panglai, hpang kaw gaw ning rai na hpyen ni, shanhte hpe sat na hpyen ni hkan taw, shanhte lapran kaw ning rai na gumchin ja re taw nga ten hta, Karai Kasang hpe kamhpa ai myit ni shanhte n nga mat wa ai. Tinang a nyen hta shamyet shanat nna, aw, si na sai, ndai Mawshe nang hpa majaw ya Egutu kaw lup n nga majaw re ni, lam amyu myu mara shagun ai hpe mung lu ai. Dai majaw Mawshe gaw, Yehowa nanhte maga na gasat ya na re ai, nanhte gaw azim sha she nga na myit dai, ngu nna amyu sha ni hpe tsun ai. Anhte yawng chye ai, anhte jahtum gaw, anhte Mawshe daw hkrawng, ndai Panglai kaw daw hkrawng hte rai nna, daw hkrawng hte kayat dat ai shaloi, Panglai lahkawng brang rai ga na, Hkanan mung de shanhte bai matut hkawm wa lu ai, ngu hpe mu lu hku re. Dai majaw, shaning ningnan hta e anhte Karai Kasang hpe myit masin mahkra hte anhte kamhpa na, anhte chye chyang ai nyan hta n shamyet shanat na matu ahkyak nga ai. Kaji 6 hta e, lam shagu hta shi hpe adum nga u, shing rai yang shi na lam shating ya na ra ai. Anhte 2024 ning, shaning ningnan hta e anhte galaw sa wa na lam shagu mahkra hta Karai Kasang hpe dum let anhte galaw nga yang, shi shating ya na rai nga ai. Anhte nda wa rai yang pyi naw, anhte hpe shating ya na rai nga ai. Matut na, daw kaji 7 hte 8 hpe matut hti mayu ai. Ngai hpaji rawng nngai, hkum myit e, Yehowa hpe hkrit hkungga nna yubak hpe koi kau u. Shing rai yang, na hkumhkrang hkam kaja nna, na n rut n ra ni hta laswi ni hpring na ra ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni chye machye machyang ngu ai gaw, anhte limited nga ai. Anhte yawng hpe anhte chye lu na atsam anhte gaw n nga ai. Hpa majaw, anhte gaw shinggyim masha ni rai nga ai majaw, rai nga ai. Dai ni cosmology, lamu ganghkau hpe hka ja ai, nai hpaji chye ninghkring ni gade mi pru wa rai timung, daw lamu ganghkau hta e shagan gade nga ngu hkrak tup dai ni kadai n chye lu ai. Ya na marine biology, na marine biology ngu ai gaw, panglai kata na nga ni hpe study galaw ai nai hpaji rai nga ai. Dai ni kung kyang ai ni grai rai na pru wa rai timung, da, na panglai kata kaw hkrung nga ai nga hpan amyu myu hta na tsa lam shadang 25 sha naw research lu galaw ai, yawng hpe lu galaw na gaw n loi nga ai. Dai majaw, anhte shinggyim masha ni chye ai hpaji gaw limited sha re ai, anhte hta rawng ai nyen hpaji gaw limited sha re ai. Dai majaw, ngai hpaji rawng nngai ngu n myit la ai sha, masum maroi mungga hta e gaw Yehowa hpe hkrit hkungga nna yubak hpe koi kau u, nga hte maren, dai ni kaja hte n kaja hpe anhte chye ginhka la ra nga ai. Gara gaw yubak re ngu anhte chye nga ai. Rai tim, Rick Warren tsun ai gaw, anhte shinggyim masha ni gaw, chye nga ting nan shut hpyit ai yubak mara she grau law ai. Dai majaw grau na shaning ningnan hta e, anhte yubak hpe koi rai na anhte hkawm sa na mung ahkyak nga ai. Shing rai yang, na hkumhkrang hkam kaja nna, na n rut n ra hta laswi ni hpring wa na re. Masum maroi mungga hta tsun mayu gaw, kaja sha na Yehowa hpe hkrit hkungga nna yubak hpe koi ai rai yang, kaja sha na Karai Kasang kaw na anhte myit a n-gun, wenyi n-gun, hkam ja lam n-gun ni hpe anhte hkam la lu let, anhte hkawm sa lu na rai nga ai. Anhte shinggyim masha ni shada da kaw na kalang lang anhte n-gun atsam ni lu chye ga ai. Rai timung, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai myit n-gun, wenyi n-gun, hkam ja lam n-gun gaw shai nga ai. Matut na, anhte daw kaji 9 hte 10 hpe matut hti mayu ai. Na a sutgan hte shawng ai nsi nai si yawng hta na Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Dai rai yang, na a mamdum ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi htumrin ni tsabyi jahku nnan hte hpring kabrat na ra ai. Anhte 2024 ning hta, anhte Luka ginwang, anhte hpung masha ni, htinggaw langai hte langai, anhte galaw ai magam bungli ni, anhte n bung na re. Yangon, Mandalay zawn re buga hpung kaba ni, mare kaba ni, hkana ni gaw, sen hkying mi, sen mun mi re na, arang kaba ai lam amyu myu hku na, anhte shakut shaja na re, anhte kaji kadun naw nga ai buga ni hku na, mu hkai lu hkai sha, rem lu rem sha, amyu myu rai na re. Rai timung, hkam la ai chyeju ni kaw na, sawn yu, myit yu, sumru yu, rai nna, Yehowa hpe anhte hkungga let anhte nawng jau ya na ahkyak nga ga ai. Ning rai nna, anhte hkungga let nawng jau ya yang, anhte na mamdum ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi htumrin ni tsabyi jahku nnan hte hpring kabrat wa na rai nga ai. Sara kaba Nawng Lat tsun ai hpe ma, galoi mung dum ai ga hkaw mi langai nga ai. Karai Kasang hpe myit masin, tengman ai myit masin hte nawng jau ya gaw, anhte wa lai am nam di ai hpa re ai. Nai di magang, law wa magang, nan di ai shaloi chyawm ai yawm mat ai zawn san rai timung, di magang, hpra magang rai nga ai. Dai majaw, shaning ningnan hta e, anhte galaw sa wa ai magam bungli ni hta hkap la ai chyeju ni hpe myit yu sawn yu na, hkungga lara let, anhte nawng ya yang, grau na Karai Kasang kaw na su su nga mu nga mai shaman chyeju ni mung matut na anhte hkam la lu na rai nga ai. Yawng hpe Grai chyeju kaba sai law.